ku bwanjye nk'impunzi mbona ko igihugu cy'u Burundi ata mahoro kirimo, kuko ndafise impamvu ndabivuga uko nka jewe navukiye mu buhungiro, abavyeyi barahunguka, n'intambara ya 1993 baza kwicwa, sigara ndi impfuvyi, turahunga duhungira za Mutabira ndi impfuvyi, ufumva nkayo si amahoro. Sinshobora kuvuga ko igihugu cy'u Burundi kirimo amahoro. Urebye ingene abatavuga rumwe na leta bataye igihugu bagahunga, abamenyesha amakuru bagata igihugu bagahunga, abaharanira agateka kazina muntu bagata igihugu bagahunga, abadaharanira inyungu za politike bagata igihugu bagahunga. Urumva biragoye kuvuga ko icyo gihugu kiba kirimo amahoro. Hanyuma ukaraba ukungene impunzi zibayeho gushika uno munsi, aho impunzi zigirirwa nabi, zitotezwa, zinyuruzwa, zikurwa mu buhungiro zikaja gupfungirwa ku butaka bw'u Burundi, abandi bakagirirwa nabi mu buryo butandukanye nk'uko tubibona. Biragoye kwemeza ko igihugu cy'u Burundi kirimo amahoro, na burya uno munsi dusanzwe twumva ko abantu bakinyuruzwa, abantu bagitotezwa, umuntu adashobora kuvuga akari ku mutima yisanzuye, acagirizwa ko ari abagwanya iyo leta. Ushobora bumva ko ata mahoro y'ukuri twebwe nk'impunzi tubona muri icyo gihugu cy'u Burundi. Twavuga ngo hari amahoro duhunguke, ariko mugabo dushika hano mu misozi, igihe duhunga harabaye amarisi y'abantu bavuga ngo aba bahunze ngo bataye igihugu mu manga. Kugeza ubuye amazina yacu yaranditswe, ari mu mazone, ari mu mitumba, ari mu makomine, ari mu ntara. Bo nibo babaze bati uyu muntu yahunguka tuzoheza tumukorereko nk'uko bamaze tumukorerako. None ukavuga ko hari amahoro, mbega ninashika nkapfa kandi yanahunze kandi nkicwa urupfu nahunze, mbega ayo mahoro uwo muntu tuguma aririmba amahoro kuko we yibereyeho, nanjye ubuzima bwanjye bwagiye, abandi bariko bararira, abana banje bariko barayerera. Umuntu rero yahunze niwe yimenye ko yahunze, kandi uhunguka niwe amenya ko ahunguka. Nuko rero jewe nk'impunzi nahunze, jewe mu Burundi hari amahoro kuri bo, mugabo jewe nta mahoro mfise, kuko nta muntu reka kunyigisha ngo nyaruka ngo hari amahoro. Ibyo nahunze ntabona ko byaheze. Rero nahunze uburongozi burimo ubwicanyi, nibyo nahunze nta bindi. Rero ibyo bintu byo kuvuga ngo amahoro biki ni wabo, kuko nabo nyene ntayo bafise. Iyo bari bayafise urabona atagisirikare kiri inyuma, atagipolisi kiri inyuma, n'ibikoho binini.